Allo Zola. Allo Zola. Che era cosa? Turno dalla magnefa nada lá, eh? Bala tavela della manafnoato, tenga tavela zaitano. Zany mila kekeno zaitano io. Patrona kek zabet bet tio ko. Ya mbala tsy nahazo vola zay ko ya. Misy retard vola amin'ny banky izy amizay vola taminaka nevera zay izy mangala raha io. Izay tsy magnino fa bon angala karaha ty zalahy hitanao anaroboka mba fa misy client zala ataontsika karaha ty boka izy azonao ya trosanao fo zegny ya angalanao valerany 400 000 karaha ya bon angalako amin'ny client nakagny edy za angalany 400 000 izy ty boka amizegny trosaiko boka amizegny anao magnefa izy edy ya zay mahampetsika boka zegny ya ataonao blocage araiky fa ijola fa hitanao zala problème edy aminazy fa manjary sarakako indro za matoky anao zala za edy misarataoranao za magnefa ijola zalahy ya ano manalo zay raha izy tio atao tahiny fa ya tsy Ô Zola. Era tudo. Nada da fanaga ato karaha ty zala zalahy hitanao zala tegna mialatsiny zala tegna azafady zalahy hitanao raha monao hitanao navy eo dia zay tegna problème izy niako roatsy manjary sasatro rapport mazala zalahy hitanao za tsy mipaka aminazy tegna mialatsiny za fa ampidiana zalakaty zalahy zala zalahy nagnentsika aloha ataontsika magnano karaha ty ba Zola nigny mazo ifainao boka amizay zay miota fo amizay magnaraka amizay tsika miaraka amin'ny rabi tokony ifainao fo boka zo zay amizay miota sy ty tsy possible raha tsy tiafinikiko nakaka tsy possible boka Zola zala za zao fa nagnefa sy ty volanakazy eo perte aminazy 4 blocage araiky de 400 000 bangako izy karakory zay Zola tsy possible karaha zay karaha zay ko diana zay marigny zala fa izy tsy possible tsy possible boka zay zo ty zao ty tsy normal raha ataony boka azonao rombombory amin'ny fatinazy taolankena efa karaha igny ko ro manafo loha zalahy